тӗлне пултӑр пурне те эфирта ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑм. Пирӗн халӑхӑмӑрӑн иксӗлми пуянлӑхӗ тапса тӑрать. Кам ӗҫленипе вӑл ламран лама куҫса пырать. Хаклӑ тирокравҫӑсем, эпир сирӗнпелен Чӑваш халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче. Пирӗн несӗлсем ӗлӗк-авалтанах хӑйсен пурнӑҫне тӗрлӗ енчен илем кӳме пултарнӑ. Ку е вӑл ӗҫе тунӑ чух юрӑсем юрланӑ. Уявра кӑна мар, куллен тӑхӑнакан тумтире те мӑн асаннесемпе кукамайсем капӑрлатма тӑрӑшнӑ. Йӑли-йӗркесене ҫирӗппӗн уяса пынӑ. Ҫакӑн евӗр пуянлӑха вӗсем ламран лама куҫарнӑ. Хальхи вӑхӑтра та эпир авалтан килекен пуянлӑха курса савӑнатпӑр. Час-часах усӑ та куратпӑр. Республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн хастарӗсем вара ҫак пурлӑха тивӗҫлӗ шайра упраса аталантарса пыраҫҫӗ. Мӗнле калаҫҫӗ-ха, ӗҫлекен ҫыншӑн яланах ӗҫ пур теҫҫӗ, ҫавӑнпа та халӑх пултарулӑх ҫурчӗ ҫӗнӗ ҫӗре куҫнӑ тесе хӑйӗн ӗҫ шайӗ чакнӑ тесе шутламастӑп. Кунта куҫнӑранпа вӗсем ҫӗнӗ специалистсем пирӗн пата ӗҫлеме вырнаҫрӗҫ, ҫавӑнпа та ӗҫ юхӑмӗ малаллах. Юхать ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен ӳсӗмсем тума шутлатпӑр. Кӑсӑклӑ япала. Кунти ӑстасем авалхи кӗвӗ-ҫемӗ, эрешсемпе ытти тупра янлӑха юлтӑр тесе саманапа тан утаҫҫӗ. Темиҫе ӗмӗр каялла ҫырса хӑварнӑ тӗрӗсене паянхи компьютерсем аванах ӑнланаҫҫӗ иккен. Ӗҫе килсенех чи малтан ӗнтӗ пӗрремӗш утӑм вӑл пирӗн компьютер ҫутасси, мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ ӗмӗрте эпир компьютерпа ытларах ӗҫлетпӗр, ҫавӑнпа та компьютер ҫутса тӳрех хӑш чухне алӑкран кӗнекеменех телефон шӑнкӑравӗ те пулать ӗнтӗ. Кашни кун тӗрлӗрен пуҫланать. Хӑш чухне специалистсемпе тӳрех калаҫса илме тӳр килет. Положенисене те час-часах пӑхса паллашатпӑр. Положени килсессӗн тӳрех хӑш коллектива яма юрӑхлӑ-ши тетпӗр, хӑш коллектива ярсассӑн Чӑваш Республики намӑс курмасть тетпӗр. Пирӗн пата ҫӗнтерӳпе килме пултарать тесе тӳрех пуҫра пирӗн коллективсем тухса тӑраҫҫӗ, вӗсене шӑрҫалама пуҫлатпӑр. Коллективсен шучӗ пирӗн ӗнтӗ вӑл пӗтӗмӗшле илсессӗн коллективсен шучӗ чакса пырать. Халӑх ятне илнӗ илме тивӗҫлисем вӗсем ӳссе пыраҫҫӗ. Шел пулин те ӗнтӗ ҫак 17-мӗш 18-мӗш ҫул хушшинче пирӗн халӑх ятне халӑх ята илме тивӗҫлӗ пулнӑ коллективсем нумайӑшӗсем ӗҫ вырӑнӗсӗр тӑрса юлнӑ пирки вӗсен шучӗ чакрӗ. Енчен те вӑл пирӗн 17-мӗш ҫул вӗҫӗнче 236 пулнӑ пулсассӑн, 18-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче вӗсем пирӗн 232-не тӑрса юлчӗҫ. Кашни виҫӗ ҫултанах эпир тухатпӑр районсене. Вӗсем хӑйсен программипе паллаштараҫҫӗ кашни халӑх ятне илме тивӗҫлӗ пулнӑ ушкӑн. Ятарлӑ комисси тухса ҫӳрет районсене. Унта вӗсем кашни жанрпа уйрӑмшарӑн фольклор, музыка инструменчӗсене тӗрӗслекенсем, ҫавӑн пекех ташлакансене те пирӗн тӗрӗслеҫҫӗ час-часах. Халӗ халӑх пултарулӑх ҫурчӗ Чӑваш Республикинчи халӑхсен туслӑх керменӗнче вырӑн тупнӑ. Ҫак икӗ пӗрлешӳ кашни хӑй ыйтӑвӗпе ӗҫлет. Анчах пӗрлехи тӗллевсем те сахал мар вӗсен. Малтан ӗнтӗ пӗчӗк отделанчӑк пулнӑ пулсан, халь ӗнтӗ эпир анлӑн ӗҫлетпӗр, анлӑ енлӗ ӗҫлетпӗр. Пирӗн пӗр меллӗ ӗнтӗ чӑн малтанах ӗнтӗ эпир республикӑра тӗп ҫакӑнта пурӑнакан халӑхпа ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн вӗт-ха ытти регионсенчен килсе вырнаҫнӑ, килсе тӗпленнӗ халӑхсем кунта нумай пурӑнаҫҫӗ. Ҫавсене пӗрле ҫакӑнта туслӑ пурӑнтарасси. 128 халӑх шутланать пирӗн республикӑра. Юлашки перепись тӑрӑхӗнче вӑл. Унсӑр пуҫсӑр ӗнтӗ пирӗн 30 ытла тӗрлӗ диаспорасем шутланаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Пирӗн те культура центрӗсем шутланаҫҫӗ. Вот вӗсемпе пӗр тачӑ ҫыхӑну тытса тӗрлӗрен тӗрлӗ мероприятисем ирттерсе тӗрлӗрен тӗрлӗ ӗҫсем тӑватпӑр. Чӑн малтанах ӗнтӗ кулленхи ӗҫе тӗплӗн планласа Планпа план тӑрӑх ӗҫлетпӗр. Пирӗн паллах, ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче план йӗркеленӗ. Ҫав плана пирӗн тытса пырса эпир тӗрлӗрен тӗрлӗ мероприятисем йӑла-йӗркеллӗ культура енӗпе мероприятисем ирттеретпӗр, унсӑр пуҫсӑр вӗренӳсем ирттеретпӗр, конференцисем, совещанисем ирттеретпӗр, халӑхсене пуҫтаратпӑр, пӗрле пӗр тӗпелте ҫавра сӗтел хушшинче калаҫусем ирттеретпӗр. Паллах, унсӑр эпир пӗр ӗҫ те тумастпӑр. Пуҫлӑх пире ертсе пырса, йӗркелесе пырса, Алексей Юрьевичпа вӑл пӗтӗмпе пире мӗнле каласа тӗрӗс ҫул парса, ӑнлантарса эпир пӗрле пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Тӗрӗссипе каласан, пӗр командӑпа эпир ӗҫлетпӗр. Хӑтлӑ-хӑтлӑ ҫуртра тӗрлӗрен ӗҫ-пуҫ ирттерме пур май та ҫителӗклӗ. Пӳлӗмсем пысӑк та ҫутӑ. Халӑх самай пуҫтарӑнсан та пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Куравсем йӗркелеме ятарлӑ лапамсем уҫнӑ. Кунта яланах Чӑваш Ен алӑ ӑстисен тата республика тулашӗнчен килнӗ пултаруллӑ ҫынсен ӗҫсемпе паллашма пулать. Ҫакӑнта паян калӑпӑр Валентина Поповӑн тӑмран тунӑ тӗлӗнтермӗшӗсем вырӑн тупнӑ. Кашни япаларан ырӑ та ӑшӑ туйӑм тапса тӑрать. Тӑмран калӑпланӑ кӳлепесем ытларах чухне пирӗн несӗлсен пурнӑҫӗнчи ахаль самантсене уҫса параҫҫӗ. Акӑ мучипе карчӑк пӗрле вутӑ ҫураҫҫӗ. Вӗсем чунсӑр, анчах кӳлепесем ҫине пӑхса пуҫра тӗрлӗ шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе калаҫнӑнах туйӑнать. Юнашарти пысӑк пӳлӗмре тата тепӗр курав йӗркеленӗ. Пӗрре пӑхсассӑн стена ҫинче ахаль картинӑсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ тейӗн. Анчах пӗр айккинчен, кайран тепӗр енчен тимлӗрен пӑхсассӑн сӑнсене йӗппе-ҫиппе тӗрлесе тунине куратпӑр. Унсӑр пуҫне ҫутӑ пайӑркисем еплерех ӳкнинчен пусма ҫинчи ӳкерчӗк те улшӑнать. Тӗпчевҫӗсем каланӑ тӑрӑх, ҫак ҫӗнӗлӗхе виҫӗ виҫеллӗ меслетпе тунӑ темелле. Халиччен ҫакӑн евӗр ӗҫпе Раҫҫейри пӗр ӳнерҫӗ те кӑсӑкланман. Пирӗн Чӑвашри паллӑ ӳнерҫӗсем Дмитрийпе Анатолий Бахмисовсем пӗрремӗшсем пулнӑ иккен. Атте енчен тӑван лекет. Ӳснӗ вӑл 41-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Ашшӗсӗр ӳснӗ. Ачаранах вӑл астӑватӑп юрататчӗ вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӑмран тӗрлӗ япаласем тума юрататчӗ. Ҫырма юрататчӗ. Ун почеркӗ питӗ хитретчӗ астӑватӑп. Питӗ увлекаться тӑватчӗ астӑватӑп линогравюра, график линогравюрӑпа. Ун патне кайса лараттӑмччӗ те, эпӗ ӗнтӗ уже ун ҫине институт пӗтернӗ ҫын, Шупашкарта ӗҫлетӗп, каяттӑмччӗ те, кураттӑмччӗ вӑл мӗнле ӗҫленине. Линогравюра питӗ интересный ӗҫ. Линогравюрӑпа ӗҫленӗ хыҫҫӑн астӑватӑп вӑл пӑртак живопиҫпе те ӗҫлерӗ и резьба. Чӑвашран касса тӑватчӗ ӗнтӗ. Мана пӗрре чӗнсе илчӗ халь хӑйӗн патне ӗҫне. Эп те тӗрлеме пуҫласшӑн тет. Эпӗ те шутларӑм те тӗрӗ чӑваш тӗрри пирки калаҫу пырать-ши тесе. Оказывается, вӑл чӑваш тӗрри пирки калаҫу ман, вӑл шутланӑ, оказывается, тӗрлесе, поскольку график, тӗрлесе тӗрлӗ сӑнар тума пулать. Эпир чӑваш тӗрринче унта тӗрлетпӗр орнаментсем, ҫапла чӑваш орнаментсем тӗрлетпӗр. А кунта вӑл тӗрленипе тума пулать сӑнарсем. Асӑрхарӑр-и, ӳкерчӗксене арҫынсем тӗрленӗ. Ҫакнашкал кӑткӑс та тирпейлӗ ӗҫе вӗсем тунӑ тесе калаяс та ҫук. Ҫӗвӗсем тирпейлӗн витӗрӗннӗ, кашни тӗс хӑй вырӑнӗнче. Пусма ҫинчи картинӑсене тӳнтер енчен пӑхсассӑн та пӗр касӑк вырӑнта, тӳпеленчӗк те ҫук. Пирӗн умра Дмитрий Бахмисовӑн юлашки ӗҫӗ. Халӗ пӗр тӑратпӑр ӗҫлесе пӗтермен ӗҫ умӗнче тӑратпӑр. Кунта вӑл кӑтартасшӑнччӗ Нарспипе Ситнерӗн тӗнчине Нарспин хӑйӗн юлташӗсемпе вӗсем мӗне пир тӗртсе значит, ҫитӗннине хӗрачасем ҫитӗнеҫҫӗ, ҫитӗнме пуҫланӑ тӑрӑх пир тӗртме пуҫлаҫҫӗ, тӗрлеме пуҫлаҫҫӗ, юрлама пуҫлаҫҫӗ тата ытти те, ытти те. Вот кунта вӑл халь кӑтартать питӗ вӑрӑм тӗрӗ ӗнтӗ холстеппер, пир тӑрӑхӗ. Ҫав пир тӑрӑхне вӑл кӑтартать кунта пурнӑҫ ҫулӗ. Вот ҫак ҫулпа, акӑ ӗнтӗ вӑл, ҫак ҫулпа пирӗн пурнӑҫ эпир утса тухатпӑр. Утсан-утсан тӗл пулатпӑр икӗ енчен те пырать кунта, тӗл пулатпӑр пӗр ҫӗре хӗрпе каччӑ ҫитӗннӗ, и вӗсем кунта шыв. Шыв пулса тӑрать ӗнтӗ, то есть ҫӗр, шыв, ҫӗршыв. И вот ҫак шыв панчӗ, тӗл пулаҫҫӗ Сетнерпе Нарспи ӗнтӗ, унӑн мӗнӗпе ӗнтӗ ку, унӑн сюжечӗпе. Ҫак техника вӑл ӗнтӗ пӗр тӗс сиппех, пӗр тӗслӗ сиппех тӗрлӗ май тӗрлени пирки тухса тӑрать сӑнар тухса тӑрать. Эпир кайран куратпӑр ӑна ытти ӗҫсем ҫинчен, ывӑлӗн ӗҫсем ҫинчен. Кунта ашшӗн ӗҫӗсем сахалтарах, мӗншӗн тесен ашшӗн ӗҫӗсем упранаҫҫӗ тӗрлӗ музейсенче, пирӗн Чӑваш наци музейӗнче упранаҫҫӗ. Тата ытти ҫӗрте те упранаҫҫӗ. Худож музейре тоже упранаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ун ӗҫне эпир илсе тухас темерӗмӗр ҫак выставкӑна ӗнтӗ. Анчах та ҫак тӗрлесе пӗтермен ӗҫе ывӑлӗ калать, эп тет халь тет, хам тет вӑхӑт тупсан обязательно тӗрлеппӗр тет, пӗтереп тет. Кунта йӗпписем те, ҫипписем те ун. Вырӑнта ӗнтӗ тейӗпӗр. Ну, халь вӑхӑт ӗнтӗ иртнӗ май кураппӑр малашне мӗнле ку ӗҫ. Ахаль куракана тата тӗрлӗ специалистсене илӗртме халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫлекенсем час-часах маҫтӑрсен класӗ ирттереҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗ чӑннипех те питӗ нумай фестиваль ирттерме пуҫларӗ. Ҫавӑн пекех ачасен конкурсӗсем иртрӗҫ пирӗн ҫуркунне. Фольклор енӗпе «Перепелочка», ташлакансен пирӗн «Здравствуй, мир», юрлама ӑста пӗчӗк Юрӑҫсен пирӗн пулчӗ конкурс «Звонкоголосое детство». Ҫавӑн пекех пирӗн ал ӗҫ ӑстисем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ ачасем. Чӑваш тӗррине тӗрлекен, тӗрлекенсем. Иксӗлми ҫулкуҫсем конкурса ӗнтӗ эпир ӑна Чӑваш радиопе пӗрле ирттеретпӗр, Чӑваш наци радиовӗпе пӗрле. Ирттеретпӗр ҫулталӑк хушши. Унта хутшӑнакансем пирӗн ытларах фольклор ушкӑнӗсем. Хамӑр республикӑри ҫеҫ мар тата тулаш, республика тулашӗнчи ушкӑнсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ тата вӑл пушшех хавхалантарать куракансене те, конкурса хутшӑнакансене те. Ҫулталӑк хушшинче тӗрлӗ регионсенче, тӗрлӗ районсенче пулса чи пултаруллӑ коллективсене тупса палӑртатпӑр, ҫырса илетпӗр. Ҫулталӑк хушши эрнере пӗрре радио конкурс пулса иртет. Кунта ӗнтӗ жюри членӗсем икӗ ушкӑна итлесе пахалаҫҫӗ, ҫӗнтерӳҫӗне тупса палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех итлекенсем хӑйсен сассисене параҫҫӗ. Хӑш ушкӑншӑн ытларах хӑш ушкӑна кӑмӑллаҫҫӗ. Кайран пӗтӗмӗшле ӗнтӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче, яланах вӑл пирӗн ҫулталӑк вӗҫӗнче мар, январь уйӑхӗнче пӗтӗмлетӳ конкурс концерчӗ пулать. Кунта пирӗн чи пултаруллисем конкурс гала концерта хутшӑнаҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳ концертне хутшӑнаҫҫӗ. Чӑннипех те кам ҫак конкурса, ҫак фестивале хутшӑнас тет, уйрӑмах Родники России конкурса хутшӑнас тет пурне те заявкӑсене пӑхса тухса йышӑнатпӑр, йыхравласа ҫырусем яратпӑр. Кама ӗнтӗ пурне те илме ҫуккӑ, эсир хӑвӑрах пӗлетӗр, программа ытлашши тӑсӑлса каймалла мар. Ҫавӑнпа та илме пултарайманнисене ҫыру ҫыратпӑр. Шел пулин те, шел пулин те йышӑнаймастпӑр тетпӗр. Ун пеккисем те пур. Золотая, а что ж ты жужжишь? Эх, пчелочка золотая, а что ж ты жужжишь? Ҫавӑн пекех ӑста ал ӗҫ ӑстисен конкурсне те эпир ҫырусем, заявкӑсем йышӑнса хирӗҫ ҫырусем ярса йыхравлатпӑр. Кам хутшӑнас текенсене пурне те йышӑнма тӑрӑшатпӑр май пур таранччен. Ытларах та ытларах конкурса хутшӑнакансем пулни вӑл пирӗн халӑх пултарулӑхне. аталанма пулӑшать тесе шутлатпӑр эпир. Ялсенче те тӑван культурӑпа йӑла-йӗркесене ҫирӗплетсе аталантарас унти ӑстасене те час-часах пултарулӑх ҫуртне, семинарсене йыхралаҫҫӗ. Халӑх яланлӑх тулли пуҫтарӑнать кунта. Кашни тӗлпулура чӑваш йӑли-йӗркисене ҫӗнӗ меслетпе уҫаҫҫӗ. Тури, анатри, анат енчи чӑвашсен авалхи юррисене тӗпчеҫҫӗ. Кут ҫинче суйласа ҫак ушкӑн хӗр ҫинче. Вот Анатолий чӑвашсен юрри ку. Халь доказать, что апрӑкӑ. Йӑранӗ, йӑранӗ. Улттӑ. Шур купӑс та тӑваттӑ пулчӗ хай. Уже паллӑ, улттӑ та тӑваттӑ. Анатолий чӑвашсен юрри. Тата дополнительный кадастр текенни пур. Тепре ҫирӗплетсе калаҫҫӗ. Йӑранӗ-йӑранӗ шур купӑста, каллех шур купӑста тет вӑл. Ҫирӗплетсе калаҫҫӗ. Халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче эпӗ 35 ҫул ӗҫлесе ирттертӗм. Мӗн, мӗнле калас сире, ҫав тери халӑх юррине килӗштерни пуль. Вӑл пӗрремӗшӗ тепӗр. Ман мӗнле те пулин ҫак юрӑсене упраса хӑварас килет. Мӗнле те пулин ҫак юрӑсене никам та ан манччӑр тетӗп эпӗ. Вӗсене пирӗн фольклор ушкӑнӗсем те, ҫемьесенче те, вӗсене ҫемьере те, шкулсенче те ачасем юрлаччӑр, клубсенче те ват ҫынсем те ҫамрӑккисем юрлаччӑр тесе питӗ нумай эпӗ шухӑшланӑ. Ҫавӑнпа та маншӑн вӑл фольклорпа ҫыхӑннӑ пурнӑҫ вӑл ман пурнӑҫ. Ҫамрӑксене те ӗнтӗ ҫак фольклор вӑрттӑнлӑхне вӗрентме тӑрӑшатӑп, ачасене халӑх юррипе паллаштарма тӑрӑшатӑп, халӑх йӑли-йӗркисемпе тата ытти те ӗнтӗ халӑх ташши тата та костюмӗсем пирки каласа пама ачасем хамӑрӑн чӑвашӑн культурине, чӑвашӑн традицийӗсене пӗлччӗр, юратчӑр, аталантарччӑр тетӗп. Пурнӑҫ ҫав тери хӑвӑрт юлашки вӑхӑтра улшӑнса пырать. Ачасем компьютер ҫинче лараҫҫӗ, чӑнахах та интернетра лараҫҫӗ. Малтанах пырсассӑнах пӗрремӗш курсра ачасем питех ӑнлансах каймаҫ-ха халӑх юррине. Ытлашши ӑнланмаҫҫӗ, чунне пырсах кӗмест пулмалла вӗсенне. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн уйрӑмах иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш курссенче ачасем питӗ юратма пуҫлаҫ халӑх юррине. Уйӑрма пултараҫҫӗ. Хӑш юрӑ чӑнахах та паха, хӑш юрӑ ун пекех паха та мар. Вара ӑнланаҫҫӗ, халӑх юррирен паха юрӑ вӑл халь сахал. Светлана Лаврентьева пирӗн республикӑра чӑваш халӑх юррисен ахах мерченӗ пекех. Ҫамрӑкранпах вӑл несӗлсен кӗвӗ ҫеммине тишкерет. Самай ҫул Чӑваш халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче методика енӗпе ӗҫсем пурнӑҫланӑ, ҫӗршер мероприяти йӗркеленӗ. Енчен те пӗр халӑха хускатмасассӑн конкурссемпе, уявсемпе, чӑнахах та тен пӗтсе ларма та пултарать фольклор. Ҫавӑнпа эпир тӑрӑшатпӑр ытларах халӑха явӑҫтарма пирӗн мероприятисене, конкурссене, фестивальсене, уявсене. Светлана Григорьевна кунта ӗҫ вырӑнӗ йышӑнса лармасть пулин те яланах пултарулӑх ҫуртӗнче. Унсӑрӑн пӗр тӗлпулу та, пӗр семинар та, пӗр мастер-класс та иртмест. Каламалли те, кӑтартмалли те иксӗлми унӑн ылтӑн ҫӳпҫе пекех. Мӗн чул ытларах пурӑнап, мӗн чул ытларах ӗҫлеп, ҫавӑн чул хама сахалрах пӗлнине туятӑп. Мӗншӗн тесен фольклора пӗтӗмпех пӗлсе ҫитерме ҫав тери йывӑр. Фольклорта унта юрри те, ташши те, кӗвви те, костюмӗсем те, йӑли-йӗркисем те пӗтӗмпе пӗлсе ҫитерме ҫав тери йывӑр. Эпӗ кашни кунта хам та вӗренетӗп студентсемпе. Мӗн калас кӑмӑл пур. Ман шутпа, хӑҫан та хӑҫан чӑваш халӑхӗ пурӑнать, ҫавӑнпа пӗрлех унӑн фольклор те пулать. Енчен те чӑваш халӑхӗ пӗтет пулсассӑн, унӑн чӗлхи пӗтет пулсассӑн чӑваш чӗлхи, вара фольклорӗ те пӗтет. Ҫавӑнпа та пирӗн тӑрӑшас пулать, мӗнле те пулин чӑваш халӑхӗ хӑйӗн чӗлхине ан мантӑр, юраттӑр хӑйӗн чӗлхине, хӑйӗн нацине те юраттӑр. Вара пирӗн фольклор пулать.